Institutu João Saldanha University marka istória iha sira-nia ezijénsia liuhusi realiza graduasaun ba dahuluk. Serimónia graduasaun ne'e rasik realiza iha JSU Kampus Usseleu, Hera, Dili, segunda-feira, loron 15 Janeiru tinan ne'e. Prezidente Institutu JSU, João Saldanha hatete, JSU ohin loron marka loron importante ida ba eventu graduasaun dahuluk no fahe sertifikasaun datoluk. João Saldanha afirma, prosesu atu to'o iha graduasaun ne'e lori tempu naruk, tanba JSU iha nia kurríkulu rasik no ohin loron graduasaun sira to'o duni faze graduasaun ne'e. Ohin loron ita marka loron espesiál ida ba eventu rua ne'e, graduasaun dahuluk ho mós sertifikasaun datoluk. Prosesu gradua ne'e lori tempu naruk. Sua Exelénsia, ho tan mós konvidadu sira hotu, ho ministériu hotu, kolega sira iha universidade hotu. Tanba JSU hakarak aserta didi'ak ninia kurríkulu. Kurríkulu ne'e sei koko. Ohin sira na'in-haat tama ne'e kurríkulu trial and error. To'o hetan Bachelor of Science and Business. Sira na'in-rua ikus inklui Rogério ne'ebé ke númeru 1 ne'e, tama ona kurríkulu ne'ebé ke standar ona. Kurríkulu hanesan di'ak ona. I tama ne'e sira bele kompleta, remata sira-nia estudu iha tinan 3 nia laran. Tanba sá mak kurríkulu ne'e, graduasaun ne'e kleur, tanba ami hakarak kurríkulu ne'e pas tuir vizaun, tuir misaun, ho tuir mós moto JSU ninian. Vizaun maka, lisensa ko'alia inglés, to create and disseminate knowledge through creative inquiry and bring the benefit to community. Katak, atu kria ho disemina koñesimentu liuhusi investigasaun kriativu ne'ebé benefisia ba komunidade. Misaun JSU ninian maka to build a tradition of innovation, entrepreneurship, and problem solving. Katak, atu harii tradisaun inovativu ida, book an, entrepreneurship ne'e dala ruma ema hanesan hadi'a book an, tama fila liman, maibé la'ós aplika de'it ba iha setór privadu, aplika mós ba iha setór públiku ho NGO sira. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha nia diskursu hatete, estudante tenke estuda barak, tanba futuru Timor nian mak estudante joven sira. Tanba ne'e joven sira tenke estuda siénsia, estuda dijitalizasaun, no sira seluk, hodi prepara an di'ak iha futuru. Ha'u rona beibeik ne'e, futuru pertense ba joven sira. The future belong to the youth. Of course, you don't need to be a philosopher, a PhD, summa cum laude to understand that the future belongs to the youth. Ne'e, ó la karik, ne'e, doutór atu ida summa cum laude para esplika, ne'e, o futuru pertense ba joven sira. Ne'e, what a great discovery you did. Lae, pertense ba, ne'e, ba sira ne'ebé prepara an. Sala ó la iha futuru. Estuda, estuda, estuda kle'an, estuda loroloron. Labele para estuda. Maibé ha'u mós hatete favór, labele estuda barak liu mak be humanities. Iha terseiru mundu ne'e, ha'u la hatene diretora nasionál, ita uluk estuda saida, diretora, tia, ita-nia kursu saida? Social science, ne'e? Ita-nia estudus saida? Iha áreas humanities ou science? Science. Science. Ah, ok. Entaun, ita sei la hirus ha'u. Entaun, ha'u kritika, sira sempre estuda mak social science, humanities, humanities. Ha'u akonsellamentu ba joven sira, estuda siénsias, estuda dijitalizasaun, estuda artificial intelligence, estuda medisina, ekonomia, business administration. Aleinde graduadu ne'ebé simu graduasaun ba dahuluk iha instituisaun ZEESU ne'e, hamutuk na'in neen, feto haat mane rua, ba siénsia bacharelatu, Departamentu Ekonomia Negósiu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.